Bonjour à tous, aujourd'hui j'ai le plaisir de vous présenter l'histoire Un papillon amoureux. Il était une fois un petit papillon tout simple, comme on en trouve un peu partout dans les vergers. Il n'avait ni rayures, ni taches multicolores et nulle autre couleur que ce bleu profond qui faisait son charme, certes, mais qui n'avait rien d'exceptionnel non plus. Un jour, qu'il voltait dans le jardin de Germaine la fermière, heureux de déployer ses ailes sous les timides rayons du soleil printanier, il tomba en arrêt devant une beauté de la nature. Que dis-je? Une merveille, une rose jaune en bouton. Ébloui, notre papillon, dont le cœur battait la chamade, heurta étourdiment Mireille, une abeille, qui butinait le nectar d'une fleur de thym. Elle l'apostropha vertement. « Ouais, mais fais attention !» Un peu plus loin, scintillante, comme une étoile décrochée du ciel, la rose se balançait doucement au gré de la brise. « Bonjour, lui dit le petit papillon, je m'appelle Voltigeur. » Mais c'est à peine si elle ouvrit un œil. Pas même un bonjour de courtoisie. Dépité, il se consola en se disant que demain serait un autre jour, qu'elle serait sûrement plus aimable. Mais le lendemain, la belle s'était épanouie au lever du jour. Confiante en ses atouts, elle affichait sans complexe la beauté insolente de la jeunesse. Les rires de ses admirateurs fusaient de toutes parts. Frelons, bourdons, scarabées aux multiples couleurs courtisaient la demoiselle pour qui battait le cœur de Voltigeur. Alors, s'armant de courage, il se fraya un chemin parmi ses rivaux et lui lança hardiment un « Tu te souviens de moi? Nous nous sommes parlé hier. J'ai fait pour toi un collier de perles de rosée. » En fait, lui seul lui avait adressé quelques mots, la rose l'ayant superbement ignoré. Faisant fi de son cadeau, elle détourna la tête et retourna batifolée avec ses courtisans qui la flattaient sans vergogne. Voltigeur ravala ses larmes. Il n'avait aucune chance de gagner son cœur. Il était si ordinaire. Mais il n'avait pas dit son dernier mot. Il revint le jour suivant, alors que le soleil brillait au firmament. Il remarqua alors que les ovations venaient d'une toute autre direction que celle où trônait sa bien-aimée. Une foule d'insectes bariolés dansait une ronde endiablée autour d'une rose, celle-ci toute rouge. C'était à celui qui arborerait les plus belles couleurs. Siffleur, le merle arrogant au plumage noir et luisant, lui sifflait même une romance. Durant ce temps, la rose or ployait sous le poids de sa tête. Ses admirateurs d'hier l'avaient-ils abandonné? Notre ami ailé s'approcha doucement, puis déploya ses ailes pour la protéger des rayons brûlants du soleil qui, le croyait-il, était responsable de son mal-être. Mais elle le rabroua sèchement. « Mais comment tu veux que je récupère des forces si tu me fais de l'ombre ?» Elle lui avait enfin parlé, un peu sèchement certes, mais avec le temps, il en était convaincu, ils deviendraient de bons amis. Le lendemain, alors que les rires et les cris faisaient écho autour de la rose rouge, à son tour sublime, celle qui faisait battre son cœur avait disparu. C'est alors qu'il la vit gisant sur le sol, nue et solitaire. Aveuglé par les larmes, il essaya vainement de rassembler sa robe éparpillée par le vent taquin. Un pétale effleura même sa rivale. Mais c'est à peine si elle eut un regard pour la reine déchue. Une ombre mystérieuse volta alors dans le ciel pour le protéger des rayons ardents du soleil, comme il l'avait fait autrefois pour sa bien-aimée. Enfin, avant sa fin tragique. C'était Gudule, une libellule sans couleur, qui avait suivi sa romance en toute discrétion. Elle avait sagement attendu le moment où elle pourrait enfin dire à l'élu de son cœur « Bonjour,
c'est un bien beau jardin. On pourrait peut-être s'y promener si tu voulais. Et c'est ainsi que, patte dessus, patte dessous, Voltigeur, un papillon sans tache ni rayure, et Gudule, une libellule très maligne, devinrent les meilleurs amis du monde. À bientôt dans une autre vidéo.